Sabke praise the Lord. Ishwar ke prarthana kura nishina eman pani giri dishe, eman bhal para pani girishe de, sabi. To aji to ami kam kuribole ase, bagan sapha kuribo, aro pharwa para hi mati olop khundi kena mol mix kuribo, sabi. Small kitchen garden ase de, sabi. Etu khan sob sapha kuribo, letera khan sob sapha kuri kena olop mati khundi dibo, aro piche te hi mol mix kuribole ase de, sabi. So aji tu etu ami la small kitchen garden sapha kuri kena ki ki bijan dalibo de, sabi. Oh, gate. Sob biya hoise sabi to. Gate bi bhangshe. Repairing kuribo lagibo sabi. Oh. Enka ase de, sabi. Etu last year laga sabi. King chilli ghas. Pani dhali dhali kena bachaise de. Etu sal bi olabole ase, sabi. Etu khan tu chilli, green chilli. Aro etu tu king chilli ase de. Aji tu etu olop sapha kuribole ase de. Etu sapha kuri kena, etu mati khan na olop khundi dibo. Khundi kena, piche te hi mol mix kuribole ase de, sabi. So, aro ekta kotha, sob manu bi jani ase, tenehole bi kunba najani kena thakile ami koi dibo de. Tu small kitchen garden na, Isor morom para bhal para olaise de. De eman first class tu hwa nai. Kile mane ghas ase tu sabi to, ghas. Yate ghas dangor aro pata. Season tu tu pura pata. Etu ghas para hi etu sob bagan tu dhakai de, bon kuri de. To kitia bi ghas laga niche te tu bagan nakuribo lage. Ki ki nadalibo lage. Eman bhal para nolai. Etu karne etu bi yad kuribi. Para tak ghas laga niche te tu bagan khan ki ki nadalibi de. Kile mane etu pata para hi na, etu ghas para hi bon kuri de to. To etu karne tai la sunlight napai na. To etu eman bhal para hi ulabo napara hoi jai. Isor morom para tu khaise, pura khaise, ulaise. Hoilebi eman first class tu nolai de. So, to yate olop sapha kuribo, etu mati olop khundi lobo. Aro this year tu, oh, tate bi small kitchen garden banabole plan ase. Tate bi sapha kuri kena, mati khundi kena, mol dhali kena, enika bagan enika banabole plan ase de, sai thakibi sob manu. Oh. Enika khundi kena, enika mihin kuri dibo lage. Enika mihin kuri kena, mol mix kuribo. Etu piche te hi bijan dhalibole ase. Last year te tu kunba tu puka para khai dise de. Eman mehnat kurise na. Mol dhalise. Eman khundi kena. Bijan dhala tu kunba tu mati bitor para hi na, tu puka para khai de. Khai di kena kunba tu biya hoise de. Eba aro bi second time khundi kena, mol dal kena, sapha kuri kena, kura piche te second time te bhal pa ulaise de. Second time te hi ulaise. Najane bitor te ki boga ase. Boga para na khai dia aro sabi toh kunba toh white white na. Nibi ami bi give up kura nai de. Second time nohoi kena third time tak bi kurise de. Etu piche te bhal para ulaise. Aro khabo parise de. Mehnat kuribo lage. Tate toh hoi jaise. Etu toh last year laga ase. Etia toh ephale bi. Etu sal para yate notun khundibole ase. Yate bi bagan banabole ase de. Etu area te bi na khundi kena bagan banabole ase. Koa nishina utu toh last year eman bhal para ulaise, nibi ghas para na first class toh hoi nai. Etu karne etu sal tu yate aro etu sal te, etu sal tu yate bi kuri sabo kena, etu khundi kena, etu pura, pura khundibole ase de. Khundi kena bagan banabole ase. Okay. Sabi, work and eat. Kam kuri kena khabo lage. Second Thessalonians chapter 3 verse 10 te bi likhi kena ase de. Apostle Paul para he biswas man khan ke alchi nakuribo de, lazy nohobi de, tinhole bi kam kuri kena khabo lage. Naga manu, especially youth khan, Naga manu khan, ama baba la ghor te bohi kena, kam nakuri kena, enika kha man bishi ase de. Ama baba laga salary, ama baba ke opor te sai kena boha manu youth khan bishi ase de. Youth khan kiman kiman puri kena thakile bi, kiman kiman educated thakile bi, kam kuri kena khabo lage. Kunba service pabo, kunba business kuribo lage, kunba tu mehnat kuri kena khabo lage de. Ami khan Genesis te bi dikhi ase. Ishwar para hi Adam ke phasna ulai kena kam kuri kena khabi de koi kena Adam ke koa nishina. Sabi, ami khan sob kam kuri kena khabo lage de. So, Naga manu khan, alsi nakuribi. Service pa manu khan prarthana kuri kena Ishwar ke dhanyabad di kena service kuribi. Na, business kura man prarthana kuri kena business kuribi. Alsi nakuribi. Ki ki hole bi kam kuri kena khabo lage de. So, kam nokura manu khan tu kha bi nakhabi koise de. Khabole bi sorom kuribo lage. Nebi ami khan Ishwar para hat thing bhal dise, gao bhal dise. Kam kuribole kile sorom khabo? Specially Naga manu khan, bishi manu kam kuribole sorom khai tu, sorom nokuribi na. Aro kam kuri kena khabi de, koi kena sob ke encourage kuri ase de. Kam kuribo lage de, sabi. Health bi bhal hobo na, dukh bi nohobo. Kam kuri kena khabo lage. Ami khan Naga manu ekdum lazy, alchi hoa karne Naga manu bishi poor hoise. Garib hoise to. Bahar la state, bahar la manu ahi kena hi ami khan laga jaga te pura business kurise. Ami khan la town tu bahar la manu hi capture hoise de. Tahan business kuri kena tahan pura kama ase. Tahan pura bahar la manu ahi kena pura kamai kena tahan la jaga te building building utha ase tu. Naga manu khan etu janibo lage. Ami khan laga jaga te business kuribo paribo de. Naga manu khan na, bahar la manu khan tu na, choto dukan choto para hi aste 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 takhan ekdum patient hoi kena, humble hoi kena na, takhan patient hoi kena takhan business kuri tu choto para hi aste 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 uthi kena sabi tu etia tu takhan tu bara businessman hoise de. Naga manu tu takhan la niche te aste aste ja ase de. Naga manu khan etu bujibo lage de. Aro ami khan bi ekdum khushi paise, ajikali tu Naga manu khan bi bishi business kura manu ulaise na, dimag khuli kena bahar te jai kena kam kura manu bishi ase. Etu nishina ami khan bi ami khan la jaga te kamai kena, kam kuri kena, business kuri kena khabo lage de. La. Sabi, enka khundi kena na, etu khan bhal para mihin kuri dibo lage de. Aji tu khali adwa he dala ase de, adwa, ginger. To ginger enka dalibo lage. Adwa, ginger dala ase de, ginger. Enika para tak na bhal para dalibo lage. Mol, mol dala ase. To, enka bon kura ase de. Khundi kena enka bon kura ase.